Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv yuav coj nej mus saib lub teb chaws Yixalayees ntawm no na. Nyob rau puag tim zoo nkaus cov dawb vog zoo nkaus cov tsev no mas tsis yog zos na, nws yog ib co chaw uas lawv ua kab xib kam na, cog taub cog dib kua txob na. Lub teb chaws no mas nws tsis muaj xyoob ntoo li, muaj me me xwb na. Nej saib seb zoo li cas na. Kuv thaij ntawm no rau nej saib ntawm qhov no na, ib pliag zoj kuv mam li thaij rov qab lem los rau sab tom uas cov thaj les xais tom no. Qhov ntawm nce no mas siab heev li los. Lub sij hawm no yog lub sij hawm 7 hli 8 hli ntuj xyoo 2018 no na. Nej saib ze ze no na, av liab plaim li no xwb yeej tsis muaj ib qho ntoo li na. Tab sis mas lawv cov neeg nyob rau teb chaws no lawv kuj ua tau noj tau haus thiab vim yog lawv muaj lub idea international na, lawv thiaj ua tau noj. Nej saib seb zoo npaum li cas na, nej ho puas nyiam tuaj nyob thiab? Yog nej nyiam tuaj no los ho kuj tuaj li peb thiab. Nyob rau puag tim no ces yog thaj les xais lawm xwb na, nws tsis muaj xyoob muaj ntoo li na. Tshav kub tuaj ces nyob tsis tau li na. Cov zos thiab lawv ua chaw cog txiv hmab txiv ntoo na puag nram no na. Lub sij hawm no nws kuj tseem kub heev thiab os. Los rau cov roob sab pem no ces tsis muaj ntoo li na. Yog leej twg tuaj ncig pem no ces yuav tsum yog lub sij hawm uas hnub yuav poob los yog tias sawv ntxov xwb na, yog tav su ces tuaj tsis tau vim qhov kub dhau lawm. Ub, lub teb chaws no mas yog cov nyiam nyiam tuaj mas thiaj nyob tau, yog cov tsis nyiam tuaj ces kuj tsis tuaj zoo dua thiab. Rau qhov tias kub dhau lawm, lub sij hawm uas kub tuaj ces yus yeej nyob tsis tau li thiab. Ho nyob rau ntawm qhov no ces yog qhov chaw uas lawv phab liv khoom noj khoom haus. Rov qab qhia rau sab teb chaws ntawm no na. Sab ntawm no ces kuj muaj cov neeg xaus kab xib koom nyob thiab. Raws li qhov muaj neeg nyob no ces neeg kuj cog me nyuam yub ntoo ces kuj tuaj li no thiab. Cov tsev ntawm no ces yog cov chaw uas lawv cog kua txob cog dib cog taub cog strawberry rau hauv na ces peb yuav tsum tau mus de txiv hmab txiv ntoo hauv no lawv thiaj li tau them nyiaj rau peb na. Yog peb tsis mus ua hauj lwm rau hauv no ces peb kuj tsis tau nyiaj thiab. Yog li no ces kuv thiaj li qhia rau peb cov kwv tij Hmoob phooj ywg sawv daws, yog leej twg ho nyiam tuaj no ho tiv toj rau kuv na. Kuv paub chaw uas tuaj rau teb chaws no yooj yim na, ua ntaub ua ntawv yooj yim. Txawm koj yuav yog pej xeem, yog neeg kawm ntaub kawm ntawv tsis kawm los yeej tuaj tau na, yog koj xav tuaj. Teb chaws no kuj khwv tau nyiaj thiab na cov phooj ywg sawv daws. Rov qab coj nej los saib rau phab uas tom pas tas xub thawj tuaj no, qhov no mas yog thaj les xaj thaj les xais mas tsis muaj ntoo li lauj. Teb chaws no ces kub li kub xwb na, cuag pheej dis vaim xwb na, puag sab tid ces yog roob av xwb na. Puag nram tej tiaj tiaj nram no ces av qhuav xwb na. Cov roob no ces yeej tsis lam muaj ib tsob ntoo kiag na phooj ywg Hmoob na. Tej roob no ces tsis muaj ib tug ntoo, roob av liab plaim xwb na. Nce mus txog saum tej roob no mas yuav tsum yog keej tiag tiag na. Peb nce nram tiaj tuaj rau saum roob no mas yuav tsum siv sij hawm li ob peb xuab moos thiaj tuaj txog na. Thiab nyias yuav tsum npaj nyias ib qho dej haus thiab. Cov av ze no ces koj thaij ze ze li no ces cov av liab plaim no xwb na, neeg kuj tuaj ncig ncig ua si. Saum tej no kuj du lug thiab, tej kev sab tid na.